Щыды. Пчыхьэм къуаджэр рэхьатыжьыгъэу, хэт ышӏэра щыдыр къыздикӏыжьыгъэр? Псы фыжь тӏэкӏуи къырикӏыхыгъэу, зигъэбэлахьэу шъхьэкъэжъ цӏыкӏум урам шъуамбгъор фыримыкъужьэу хъотӏэ-бжъатӏэу джы къырэкӏожьы. Сэ, еӏо, мы чылэм сыдэмысыгъэмэ, сэры мыхъугъэмэ, ар пхырычъыни. Сэ сиакъыл ащ емыӏагъэмэ, кӏодыкӏаеу зэкӏэ кӏодыни. Кӏо, мо сищыдым бащэр ӏохъыкӏы, бырысырышхо урамыр къешӏы. Зэрэгъэгуӏэхэу унэмэ къарэчъых, зыгорэ дэдэ къэхъугъ ашӏошӏы. Ау щыдыр алъэгъумэ рэхьат мэхъужьых, ащ ишэныжъхэр ашӏэу къычӏэкӏы. Джа щыдым фэдэхэр загъорэ къыкъокӏы, гъунэ имыӏэжьэу ышъхьэ щэтхъужьы, сэры! ыӏозэ, ыбгъи ышъхьи еожьы, ау зэожьырэр, еоой, нэкӏы.